Hasteni kaisara haphangni rwngnokrokno besorkarini yago yapharwi rwnani aborokno twi haphang gosimung rwmano kebengwi cha salogo bo bachalaima nukjakha SFI tei TSU no. Aboni logio no haphangni saklaijakmani rokno to sokchai rwjagwi jolimungrok phunuklaimani yaksini kainwi rwngbodolni ojamani samung khlainairok. Rwngnokrokno besorkari khlainairokno twi kebengwi December tal saromwino hasteni dal bidal thaio samung bwtangrok khlainani bagwi ringmani SFI tei TSU. A samung bwtangni naikolmung baino a salo Omorpurni Uttarhatio CPM habanok bwskangrogono SFI Omorpur bwkhaste committee ni luaijima bai sokchajakha a phunukmungni haphangni phaisingtwi rwjakmani copy rok. Aro slogan bo kasaka, rwng phwrwngmungno besorkari rok khlaimani phaisingo kebengwi bachanani bagwi phai manjak phaikha bodolni Omorpur bedekni tangphang. বর্তমানে রাজ্যে ক্ষমতায় আছে বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার। জোট সরকারের শিক্ষা দপ্তর সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে রাজ্যের টোটাল 100টি ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলকে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে এনে এই 100টি বিদ্যালয়কে বেসরকারিকরণ করা হবে। এই বেসরকারিকরণের বিরুদ্ধে আমাদের আজকে মূলত প্রতিবাদ, কারণ আমরা আজকে প্রতিবাদ থেকে আলো সরকারকে হুঁশিয়ারি দিতে চাই যে শিক্ষা যা, টাকা যা, শিক্ষা তা, এই প্রকল্প, এই যে কথাটা, এই কথাটা সম্পূর্ণভাবে সরকারকে প্রত্যাহার করতে হবে এবং সকলের জন্য শিক্ষা এবং কাজের যে গ্যারান্টি দাবিতে এসএফআই লড়ছে, এই দাবিতে সরকারকে অনড় থাকতে হবে, নতুবা আমরা আগামী দিনে আরও বৃহত্তর আন্দোলন গড়ে তুলব। Bureau Report, Channel Dinrak.